Turn, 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 turn. Ini, Gilbert. Sini ya. Yo, ta pait dur tu mani. To heini por, nga waheh chnong yong Dorbar Chnong Ialong, kwah u pynpaw ya ka jingsñiawngooh. Heiwa ynnin ka sngi, katwa dang wan kynsan ka lyer yong chirup wa u slap, wa khut ki ka Cyclone Remal, ha waroh ki bynta yong ka state Meghalaya. Heiwa ka chnong yong i, ka chnong Ialong, da mad lang ya ka jingwan yong u slap wa ka jingchlai um. Hynnin ka sngi, ka 29 tarik yong u bnai wa san yong u snem 2024. Heipor 3 baje janmiet, da wan kynsan ka um, heiwa da tap lut ya waroh chilynter ka wah Myntdu, wa khut i ka Pynthor Ialong. Heini por sñiaw e ngooh ya ka Premier Traffic Cell, chirup i krehlang ka Fire and Emergency, deilang wa ki dkhot yong ka Dorbar Chnong Ialong, da yoh pynlait im ya uwi na ki nongrep wa khut pyrtuit i u Mar E. Lyngdoh, 35 snem i rta, u khon yong ka Kong C. B. Lyngdoh na ka chnong Muthlong. Heiwa ka kurim yong u ka Kong Kahi Pale na ka chnong Ialong. Ini jia heipor 3 baje janmiet, heiwa uni u warep katwa dang pynkhooid ya ka yulam um yong u. Heitei por da wan kynsan ka umso, heiwa da tap lut sodong sohun ya katai ka thaw warep u. Heitei por kam warep, ym chem lad de u phet lane u yut na katai ka thaw. Hynrei da yoh ya kawi ka phone call na uwi na ki warep, u khut pyrtuit i u Chi Dhar na ka chnong Ialong. Da khana u ya ini jingjia, heiwa uwi na ki warep ym lait um de u wow kap cha chiliang yong ka wah. Heitei por nga kam waheh chnong da sñiawkhia ya itæ wa i mynsiem bru em ki. Hapyrdi jingeh, da pan jingyarap na ka Premier Traffic Cell, heiwa da kyrpad leh ya u officer in charge wow khut lang ya ki rescue team neiliang yong ka Fire and Emergency. Da ya wan ki mar mar cha kani ka wah, hei wow e jingyarap ya uni u manpa. Heitei por, ki pulit yong ka Premier chirup wa ki Fire and Emergency da ya wan wut wut, heiwa da ya chim leh da ki lieñ wa jooh pynemkam i cha ka wah Myntdu, da kiñ, hei wow lai pynlait noh ya itai i mynsiem. Ha kata ka por katwa dang yakhun bha ha ka jingkhlan yong ka um, halor ka jingkhriang wa ka jingwan tap ka umso, kini ki riewchlur yong ka Police Department, ka Fire and Emergency wa ki dkhot chnong, da yoh du poi hadooh itai i bynta hei wow e jingyarap ya uni u manpa. Ha kata ka jingyaleh nadooh i por 3 baje, da yoh noh u chim ya itai i mynsiem hadooh i por 5 baje janmiet. Heiwa ka jingyaleh da man ko kamwa 2 kynta kynthih. Ha kani ka khyllipmat da yoh u chim ya ini i mynsiem, heiwa da yoh leh u pynlait mardor ya ini i mynsiem. Neiliang yong ka Police Department hadien wa da yoh u pynlait im ya ini, da leh ki ya ki procedure kiwa emkam, heiwa da leh check up ya uni u nongrep yong i cha Civil Hospital. Hadien wa da chem wa uni u manpa ne u warep man fit u ha i chait i khiah, da e kti noh chisyndon cha kiwa ha yung. Ha kani ka khyllipmat khlem da mylliñ sñiaw e ngooh ya u Blai Kynrad wa stad wa e ya kam kini ki riewchlur ki wow pynlait im ya i mynsiem. Heiwa ini, ym em man i i sien wa nyngkong, da man i da boon sien kha kha wa chem i ka jingchlai um, ka jingdap um, kani ka pynthor wa em ne ka wah Myntdu, wa lai lyngba ka chnong Ialong, barabor jooh dap um ko na hi por cha hi por, khamtam hi por wa jur bha u slap. Tæ sñiaw u e nguh ya kini ki riw chlur yong ka department ne ki rescue team yong ka Pramel Traffic Cell, yong ka Fire and Emergency, wa ki dkhot chnong kiwa emlang, hei wow pynlait ya ini mynsiem, hei u Blai Kynrad u nang pyrkhu kyrdoh ya phi, yow yoh phi dei chait dei nang, hei jooh i por yow nang ye chooh chooh phi u chakri ya ki kamwa bha neibynta ki imlang ka sahlang. Neiliang yong ka dorbar chnong Ialong, sñiaw nguh ya phi chi katdei eh, heiwa u yachem biang ani ha ki bituan ki kam, heiwa ka jingyakrehlang ki yong phi chirup wa ka chnong Ialong u nang yai pteiñ i ha ki sngi kiwa daw wan. Khublei chiboon ya kiwa pait wa sylli ya ki department nadooh ka Pramel Traffic Cell, ka Fire and Emergency, khamtam ya kini ki nong e ktien ne ki nonglam ktien yong ka chnong nadooh wa heh chi Dhar, kamjooh wa ki dkhot chnong kiwa emlang hei wow pynlait im ya uni u khynroo.